Ti'n nerfus? Nagw, ti? Yep. Ai, Cai. Cai, Matthew. Shwmae ydych chi? Shwmae. Croeso i Syrffio Pembre. Byddai hyfforddo chi heddiw. Mae hi'n oer? Mae'r dŵr yn oer, ond ni'n cael wetsuits, menig, boots. Ni'n cael bwrddau eitha fawr, so bydd ti'n gallu sefyll os di eisiau. Mae'n neud yn haws, nag yw e? Ie, lot yn haws. Ie. Amdani. Cyn mentro i'r dŵr, mae rhaid cael gwers fach. So, ni'n cael y troed ar y flan. Dyna ble ni ti'n gorwedd ar y bwrdd. So, fi'n yn y dŵr. Troed, just ar ochr cynffon. Perffaith. So, fi'n syrffo fel hyn, a just yn gorwedd. Neu ni'n sefyll. Ie, sut oes ti'n bopla? Ie, ni'n rhoi breicio fel hyn, fel iar, fel chicken arms. A fi'n mynd lan fel hyn. Ie. Fel yna. What? Ie. Sa'n digon hyblyg i wneud na? Ie. Ond traed angen bod yn canol y bwrdd fel hyn. Ie. Fyna, gwych. Da iawn. Syrffio. Yn y dŵr? Nawr, ni goffo wneud hyn. Mewn fyna. Ie. Fi'n cysau Matthew Gravelle. I'r tonau. Amdani. Bantani. Bantani!